Шумбрат уледе ялгат! Эрзянь алкурось мелят нолдась знярыя кулят эрзякс аудиоформатсо. Ансяк кунсолыцятне пеняцясть, келя, те а течинь, а модернань форматось. Те паряк виде. Секс поладтано кулят эрзякс проектэнть эри ванносо. Мезекс эрявить эрзянь кулятне миненек? Эрьва раськенть ули эсензэ вановксонзо, эсензэ интересэнзэ. Нама, бути сон раське. Минек течи аламодо лиякс. Пек видестэ так-ули тешкстызе Александр Арапов. Эрзя масторсо телетне рузонь, моротне рузонь, сёрматне рузокс, ансяк лайшематне эсенек. Перьканок рузонь эрямо, рузонь кортамот, рузонь эрямопингесь историясь, рузонь кулятне, рузонь вановкстнэ. Ды сынь неявить ламонень вейкинекс, каня сынест арась кодамояк альтернатива. Ансяк рузонь раськенть эсензэ вановксонзо, эсензэ интересэнзэ, аволь эрзянь. Те а берянь ды а паро, ансяк те истя. Минек кулянь проектэнть тёкшмелезэ ёвтнемс седе, мезде чатьмонить кирдивиень кулянь сравтнема пельтне. Чатьмонить эли апак визде манчить. Лецясынек классикенть Карл Маркс кортакшнось, Эрямонть чапи ёжомелесь. Те виде, ансяк ёжомелесь, кода вановкстнэ, кода принциптнеяк, касыть информациянь пиресэнть. Секс кортатано, эрятано апак пеле, кортатано апак пеле седе, мезде чатьмони кирдивиесь, мезде чатьмонить лиятне. Течи эрзя раськенть а сехте парт шкатне. Видькстатано, келесь ёми ды мартонзо раськеськак. Весе неть победной треляциятне кирдивиень паро эрямодонть, касомадонть, ансяк кенгелемат, чаво кортамот. А мейсэ видечись? Мордовия проектэнть коммунисттнэ ушодызь аламодо а сядоиеть ютазь ванстомга ды кастомга эрзянь ды мокшонь раськетнень. Сетькатнестэ минденек мокшотнень марто ульнесь аламодо а миллион ветесядт тёжат. Зняро течи, кияк а соды. Кемень иеть ютасть меельце ловомадонть. Сисемсядт тёжат лововсть. Колмоте пельксэсь эйстэст сёрмадызь тиринь келекс, рузонсесть. Течи, арсян, минденек пельмиллиондо а седе ламо. Те вана невти ванстомань ды кастомань результатонть. Аволь тысячелетиянь тешкстамотне, кавсть иестэнть руцясо морамотне, киштематне, ды кавто журналтнэ, конат шкастост а нолдавкшныть. Ёмавтозь миллионось путы алкуксонь питне Мордовия проектэнтень. Кодамо питнесь? Те проектэсь банкрот. Сон саи ярмакт кирди бюджетстэнть ды нолды сынст системань трямонть лангс. Сон банкрот. Сон а машты ды а бажияк кильдевемс эрзянь ды мокшонь раськетнень ванстома ды кастома тевентень. Те весе, мезе эряви содамс те паразитарной системадонть. Теке сить, теке кендял эли лёмсинь. А вана бути сонзэ тёкшмелекс аравтозь эрзятнень ды мокшотнень изнямось, сестэ сон тевензэ содасы, машты ды пандыть сонензэ а стякодо. Истят тевтне. Эно мезе сестэ, эрзят, ёматано? А ёматано. Эрзятне, эрий раське. Минь эринек хантнэнь, князтнень, цартнень, коммунисттнэнь, демократнэнь пингстэ. Паряк, чечитненьгак кодаяк ильтясынек. Истямо эрзя раськень коесь, бути пандось а моли алентень, алясь сонсь кузи пандонть прязонзо. Сюконятано течи сетненень, кить ушодызь, макссть васенце эшкема эрзянь айгемантень. Маризь Кемаль, Йовлань Оло, Дмитрий Надькин, Кшуманцянь Пергуш, Нуянь Видяз, ламот ды ламот, весе а лововитькак. Сынь эзть учо лезэ кирдивиень пельде. Максызь весе виест эрзя раськень идемантень. Сюконятано истятненень, течи сынст тевест поладызь лиятне ды аламонь-аламонь эрзя раськень айгемась эрязалгады. Ули мезе ледстямс? Ледстясынек течи Азор кинонть. Ледстясынек Торамонь морамонть, Эриванмонзо. Паряк сехте виев эйстэст. Шенжа. Кунсоломсто седеесь пели токномо, кода мазыйстэ моры курось. Эрятано, эрзят? А ёмавтни шканть эрий кель курось, ашти тиринь келенть кисэ, снартни идеманзо. Эрзятне промить курос, курынес, уредевить эрзянь тевтнес. Кирдивиентень эзь эряво ды а эрявияк Яку Кулдуркаевень ледстнямось. Нама, 20 иеть кирдсть ломаненть пекстамо кудова, лагерьга. 20 иеть Эрьмезь поэманзо кисэ. Седе тов кирдивиесь чумонь нолдамокс тейсь реабилитация эрзянь поэтэнтень. Келя, а чумо ульнесь. А кие чумось? Косо лемтне? Косо долконь пандомась? Косо те поэмань нолдамотне? Те поэтэнть покшкавтнемась? Арасть. Эрзятне промсть ды нолдызь Эрьмезь книганть. Эсь ярмак лангс. Покшто покш тевесь. Эрятано, эрзят. Паряк, сехте покш меельце шкань тевекс ульнесь эрзянь кой-лувонь кемекстамось. Атянь эземесь кемекстызе кочкавиця куротнень кочкамодо ды важодемадо кой-лувонть, положениянть эрзякс. Эсь мастортомо раськетнень истямо кой-лувось течи ансяк крымень татартнэнь ды эрзятнень. Кода кочкави промксось, атянь эземесь, инязорось, кода важоди те кирдиюрось. Течи путозь конёвс, а улевельть кевкстемат седе тов, мейс те вана истя, а те лиякс. Ловнодо, ванодо. А меельцетнеде кулясь Эрзянь вал журналонь нолдамодонть. Те васенце эрзя раськень политикань, публицистикань журнал. Сон ниле кельсэ, эрзянь, англань, рузонь ды украинань кельсэ. Ней анокстави омбоце номерэзэ. Ды меельцесь, а истовтоволь кунсоломадо мейле кулясь, те Раво куронь пельде. Ветицязо Михаил Потапов. Сон аноксты ды путы инеалтымас эрзянь келень самоучитель. Кода ёвтамс эрзякс, паряк, тонавтома парго, а пек парсте гайги. Бути улить арсеманк тень кувалт, сёрмадодо инеалтымасо паргонь адресэсь невтезь видеонть ало. Те курсось явозь пелькстнэс, эрьва пельксэнть а покшкеть параграфт. Эрьва параграфонть песэ практикань кармавтомат, кевкстемат. Видеонть ало ули невтевкс те вадря тонавтомо паргонть лангс. Сюконятано, Михаил, эрзянь аля. Ялгат, те ульнесь васенце нолдавксось. Кортамось ульнесь аволь кулядо, ульнесь совавтомань содавикс теемань. Ванстатано тиринь келенть, ялгат, а истовтано. Келесь ванстови ансяк зярдо сон касы, зярдо сон эри, зярдо те кельсэнть кортыть аволь ансяк кудо тевде, зярдо путыть сонзэ тевс экономикадо, политикадо, шкинемадо, культурадо кортамотнес. Кортатано эрзякс. Вастомазонок. Мартонк ульнесь Кулят эрзякс.